Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada kumpulan mobil-mobilan berlumpur. Wow, warna coklat teman-teman, tebal sekali. Wih, mari kita masukkan dan kumpulkan ke keranjang ini teman-teman. Kita kumpulkan semuanya satu persatu. Wahai, wadidaw, lihat teman-teman, lumpurnya sangat tebal sekali. It's very muddy toys guys. Kita kumpulkan semua teman-teman, jangan sampai ada yang terlewat. Widih, lihat, sepertinya ini mobil-mobilan. Ini senjata teman-teman. Wadidaw, mari kita percepat teman-teman. Lalu kita bersihkan sampai bersih ya teman-teman. Wih, mantap betul. Wadidaw, it's very muddy toys guys. Ini besar sekali. Wow, ini sepertinya topeng. Ini yang terakhir teman-teman. Mari kita kumpulkan teman-teman. Saatnya kita mencari air bersih. Wadidaw, lihat teman-teman, air bersihnya sudah ada. Oke teman-teman, mari kita ambil. Ini yang pertama. This is first. Let's clean. Apa ini teman-teman kira-kira? Wadidaw, this is speedboat. Kalau musik asik. Wih, so cool teman-teman. Mari kita lanjut lagi. Wadidaw, ini sepertinya mainan mobil-mobilan. Mobil apakah ini? Kita bersihkan sampai bersih. Wow, lihat teman-teman, mobil ambulans. Mantap betul. Oke, ada apa lagi teman-teman? Wah, ini sepertinya mainan topeng teman-teman. Kita bersihkan lumpurnya sampai bersih. Wadidaw, Hulk. Wih, superhero teman-teman. Lihat teman-teman, it's very muddy toys. Sangat tebal sekali lumpurnya. Kita bersihkan dulu. Wadidaw, truk tangki air. Mantap. Kita lanjut lagi teman-teman. Rodanya ada 2. Apakah ini teman-teman? Ada yang bisa tebak? Wow, motor balap. So cool guys. Oke, next. Kita bersihkan yang ini teman-teman. Lumpurnya tebal sekali. Look at this. This is Mustayo. Widih, kita ambil yang ini teman-teman. Ini sepertinya mainan mobil-mobilan. Wadidaw, mobil forklift. Wih, alat berat konstruksi teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ini sepertinya mobil-mobilan juga. Mobilnya sangat penuh lumpur ya teman-teman. Kita bersihkan. Wahai, truk molen. No, God, please, no! Mantap. Kita lanjut lagi teman-teman. Ini sepertinya mainan senjata. Senjata apakah ini? Kita bersihkan dulu sampai bersih ya teman-teman. Wow, Glock pistol. Wow, nice shot. Lihat teman-teman, rodanya sangat besar sekali dan penuh lumpur. Let's clean. Look at this. This is truck monster. Wah, kita ambilnya juga ini teman. Lumpurnya sangat tebal sekali. It's very muddy toys guys. What it is? This is car police. Wih, amazing guys. Oke, next. Wih, lihat teman-teman. Lumpurnya warna coklat. Tebal sekali. Kita bersihkan sampai bersih. Wadidaw, ada pemadam kebakaran.
Mantap. Wadidaw, ini sepertinya mainan senjata teman-teman. Kita bersihkan dulu sampai bersih. Wehehe. Lihat teman-teman. This is Nerf Shotgun. Kagebenshin no Jutsu. Wih, gantois guys. Kita lanjut lagi teman-teman. Ini sepertinya mobil-mobilan. Kocok sampai bersih ya teman-teman. Wadidaw, road sweeper. Wih, mobil penyapu jalan teman-teman. Wah, ini sepertinya superhero. Kita bersihkan terlebih dahulu agar kita tahu ada Kapten Amerika. Wow, ada beca goes teman-teman. Wih, lucu sekali ya teman-teman. Kita lanjut lagi. Ya teman-teman, ini sepertinya mobil-mobilan. Mobil apakah ini? Ada mobil balap. So cool. Kita ambil yang ini, kita bersihkan teman-teman sampai bersih. Wehehe, helikopter teman-teman. Wih, so cool guys. Lihat teman-teman, ini besar sekali dan panjang juga. Apakah ini? Kita bersihkan sampai bersih teman-teman. This is truk tronton. Mantap. Wah ya teman-teman, ini panjang dan besar sekali. Ini sepertinya main senjata. Kita bersihkan dulu sampai bersih. Let's clean. Wadidaw, lihat teman-teman, ini ada Nerf Sniper. Wih, nice shot guys. Wah, ini yang terakhir teman-teman. Mari kita bersihkan sampai bersih. Kira-kira apakah ini teman-teman? Kita bersihkan sampai bersih. Let's clean. Wahai, ada truk gandeng teman-teman. Mantap. Wah, ini sepertinya karakter superhero. Superhero apakah ini? Wadidaw, this is Power Rangers. So cool. Lihat teman-teman, semuanya sudah kita bersihkan. Semoga teman-teman terhibur.